153-гӀа аят. والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. والذين عملوا السيئات, вонаш а дина, зуламаш а дина, ثم تابوا من بعدها, цул тӀаьхьа тоба а дина, وآمنوا, Делах тешахь, Деле ийман диллахь, إن ربك من بعدها لغفور رحيم. Баккъала цу дерригенал тӀаьхьа гечдеш а, къинхетам беш ву-кх хьан Дела. Тафсир. والذين عملوا السيئات, вонаш дина берш, من الكفر, керстаналла, والمعاصي, Ӏосаллаш, ثم رجعوا من بعد فعلها, и вонаш шаьш динчул тӀаьхьа уьш берзахь, إلى الإيمان, иймане а, والعمل الصالح, дика Ӏамал яре а. إن ربك من بعد التوبة النصوح, баккъала а хьан Дела, цара доггах цӀена тоба динчул тӀаьхьа, لغفور لأعمالهم, цара лелийначунна гечдеш ву, غير فاضحهم بها, цара лелийна долу хӀумаш Ӏорадохур долуш вац. رحيم بهم, цаьрца къинхетаме а ву, وبكل من كان مثلهم من التائبين, иштта кхиболу царех тера тоба мел динчаьрца а къинхетаме ву.